Kanarong tinin ng winner saklay jak sinay tang kagitsang bukisan leri ma tongkha ni soy hamya ko abui soy buta ko na kisa hamya ko kono baksa nasimai tongkha ba aro sin tinin no angka baksa ba ke ba kha hamya rok tan di tiki apano promo kisa sang sangnai angka next time ta sa kaham ka try khaji angka kisa price t-shirt na ko ka t-shirt hingga sok ba yakko sok banai ka bong no khomlong ni masu tongo masa ka to MBV fornai bong no ke khomlong pan thangri sinai eba khai te kroksa no ke MBV phano korone chini singing competition ni winner kha chumui deproma angka bong no bono bo prize jangai apo winner ngai bahima tongkha bini khuktibo gana yaba kana hormalia bin bo kisasa video khaina harai jangoro bo bahing ja khana kisa nai naita angka bas kang mo sam competition ke participate khanyau sungke participate khaimano jeng sarok nai tai koi din tongkhana naro nai tongdi